Asimilja Production-o rimchaksoa pilakkon. Ian angni skanggipa video ong·a. Dakemina A·chikkuchi dingtangmancha iako pe·e aganangna namnika. Ian kenbegnigipa biap Snake Island, ian Brazil-o donga. Ia island-ara sagalni jatchio donggipa a·ako island ine agana. Ia island-ni gamchataniara kenbegnigipa chipurang bang·bea. Mainigimin ia chipurang bang·beani gimanan iako Snake Island ba chipuni island ine agana. Iano ia island-o darang mandeba re·bana gita man·ja. Ian kenbegnigipa biap. Ia biapo jean re·bagen, uarang an·tangni janggiko galna nanggen. Iano dingtang dingtang dakgipa matburingrangba donga, aro chipu dingtang dingtang dakgiparang bang·bea. Da·o an·ching nikangna man·gen, chipuni bang·beako, chipuni jelara maiko agangen ia biapo. Chipuan chipu, dingtang dingtang dakgipa chipurang ia biapo donga. Colour-rangkoba nikangna man·gen an·ching, dingtang dingtang colour-rangba ia bisik rakgipa chipurang. Iano maidaken donga ukode darangba an·ching history-o ma·sija. Indimangba mande jat ingipa ia island-ode dongna gita man·jawa. Ian Brazil-o ge·sa island-o ia chipurang donga. Chipurangni jatko agannade man·ja, mainigimin chipurang dingtang dingtang dakgipa chipurang bang·bea. Bisik rakgipa ba bisik donggijagipa ba chipudi chipuan mo. Dake manderang jean re·anga, uchi an·tangni janggiko galna gita nanga. Mitela pilakkon, nisoenggipa sakantikon, aro subscribe ka·na gualnabe.